somebody. Help! Not just anybody. Help! You know I need someone. Help! Neli meest, neli kadunud nooruspõlve ja viimane aeg, et midagi selles osas ette võtta. Sa ei pea elama häire seisundis. Palun, anna üks võimalus. Me oleme need, kelleks me ei tahtnud saada. Karl! TV3 esitleb uus komöödiasari Padjaklubi loojatelt koos Lauri Karelaose. Õhu palju siia kohe. Ago Andersoni. Kunagi liiale, aga mina olen liiale. Meelis Rämmeldi ja Riho Kütsariga. Usko, kallis, kurat, küll papi oleks vaja. Kesk ja rõõmud alates reedest 19. septembrist kell 9:30 3. Üle pinge lihtsalt.